Ako dnes zdravšie žiť? To je nielen otázka mnohých, ktorí túžia po zmene svojho životného štýlu, ale tiež názov prednášky, ktorá sa konala v piatok 21. novembra. V spolupráci s Mestskou knižnicou Holíč ju pripravili predstavitelia spoločnosti Svet zdravia. Odpovede na niektoré základné otázky, ako žiť zdravší život, priniesol účastníkom besedy jeden z členov spoločnosti a propagátor zdravej výživy Alois Kunovský. Obsahem bude to, abych tak nějak svou vlastními slovy zhodnotil a spíš tak provedl účastníky této přednášky, na co jsme přišli v průběhu zhruba posledních 10 let v oblasti zdravého stravování, péče o sebe. Bylo to víceméně podmíněno, nebo tehdy jsme se k tomu dostali, trápila nás otázka výživy dětí, když chodili do školky, co jim dávat, potom do základní školy, jaké jim chystat svačiny, desáté a podobně. Následně syn začal hrát hokej, takže šlo i o nějaký tréninkový režim a do toho tu vhodnou stravu při mých, řekněme, cestách a pravidelných nějakých podnikatelských aktivitách, kdy jsem zase neměl moc času na sebe dbát a stravovat se různě, musel jsem se stravovat různě v restauracích, tak jsem i na takové věci různě přišel, které jsme potom zhodnotili, uzavřeli nebo dali do nějaké takové koncepce a dnes bych tady rád s tou koncepcí seznámil účastníky. Já dneska nechystám žádné novinky ani převratné informace. Budou to věci, které ti lidé běžně asi znají, ale poskládat to a ukázat v praxi, jak se to dá dnes praktikovat v hektickém životě, který dnes tady prožíváme. Pravidelnost a správné zložení jedla, pitný režim, ale tiež zdravotné rizika nezdravej stravy. To sú iba niektoré z množstva informácií, ktoré počas prednášky v Mestskej knižnici zazneli. Propagátor zdravej výživy poradil, ako vďaka zmene životosprávy a úpravou jedálnička zdravšie žiť, ako sa zbaviť nadváhy, získať viac energie a cítiť sa tak lepšie i zdravšie. Vyznať sa hlavne dnes v tých veciach, co si treba v tom obchode vybrať z bežných potravín dostupných v obchodech, jak dodržovať napríklad pitný režim, rozdeliť si jídlo do 5 denných dávek, takže spíš ty všeobecné zásady. Vyše hodinu trvajúca prednáška bola úvodnou, základnou prezentáciou širokej problematiky, ako žiť plnohodnotnejšie a zdravšie. Odpovede na mnohé iné, konkrétne témy prinesie ďalšia beseda o zdravom životnom štýle, ktorá by mala mať v dohľadnej dobe svoje pokračovanie. Rád bych, pokud bude zájem veřejnosti, tak pokračovať a už práve prispôsobiť tie ďalšie prednášky tématom, ktoré víc budú uchazeči žádať.